A mae testyn yn efengylig ar eilfed penod ar ei geinfed adnod hyd y deg ar ei geinfed 2030. O gwmpas gen i ein hargrydd y mae llawer o ddigwyddiadau prydferth a chaneuon hefyd. Enghraifft, Can Elizabeth, mam Iwan Fedyddiwr. O hwnna na. A pan mae'n gweld Mair, wedi gweld ti, mae'n dweud, bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd a bendigedig yw ffrwyth dy gros di. Yna fe gawn ni Can Mair. Y mae fe enaid y mawrhau'r arglwydd am hysbryd a lawnychodd yn liw fy iachawdwr. Yna mae yna gan arall, gan Zacharias. Dyma beth yna ddeud o paran ohoni. Ac agorwyd ei enef yn Ebrwydd, a'i dafod ac fe a lefarodd gan fendithio Duw. Yna, da ni'n dod at dyn a enw o'n Simeon. A hynny yw'r bumed arnodd yr hugen. Ac wele, yr oedd gŵr yn Jerusalem a'i enw Simeon. A'r gŵr hwn oedd gyfiawn a diwiol yn disgwyl am ddiddanwch yr Israel a'r ysbryd glân oedd arno. O'n i'n meddwl byddwch chi wrth edrych ar yr adnod hon, a dydy o ddim eto'n grediniwr, ond mae'n aros. Ond mae'n barod yn ddyn cyfiawn, ac mae'n ddyn diwiol. A fyddwch chi a fi yn disgrifio'n hunan fel rwy'n ddyn diwiol, rwy'n fenyw diwiol, neu rwy'n ddyn cyfiawn, neu fy mod i yn fenyw cyfiawn. Ych chi'n teimlo fel yna? Bod chi'n ddiwiol, heb Grist, yn ddiwiol. Fysa chi ddim yn licio dweud dwi'n bagan, na ni mor bell yna, ond ydych chi yn ddiwiol. Ond mae'r dyn yma yn aros am rhywbeth. Mae wedi cael rhyw addewid gan yr ysbryd glân, a mae'n beth rhyfedd iawn, mae'n hanes tlws ofnadwy. Cawn hanes Mair a Joseph yn dod ar Iesu i gael ei wynwydu ac hefyd rhoi aberth Ac wedi cyflawni dyddiau i ffuredigaeth hun yn ôl Del Moses, hwyd y gasan sef i Jerusalem i'w gyflwyno i'r arglwydd. A dyma ni'n dod at y stori. Yr oedd yna hen ŵr a'i enw Simeon. Ac wele yr oedd y gŵr yn Jerusalem a'i enw Simeon, a'r gŵr hwn oedd gyfiawn a diwiol, yn disgwyl am ddiddanwch yr Israel, ond gynwch ar ysbryd glân oedd arno. Yr oedd o'n aros am y Meseia. Doedd o'n gaddo fo, ond oedd o'n aros. Ac mae'r adon ymlaen fel hyn. Ac oedd wedi hysbysu iddo gan yr ysbryd glân na wele e fe angau cyn iddo weled Crist yr arglwydd. Ond na chi ar ebyd. Beth yw'r ysbryd glân yn dod ata chi'n ganol nos? Ac yn dweud chi, Deffra, chi ddim marw les daw Iesu Grist o weredwr i ti. Be? Dwi'n meddwl marw. Na, ond fi rhaid ti farw. Ond cyn i ti farw, mi ddoi ata ti, a fe gei di'r ysbryd glân. Fyddwch chi'n hapus? Fyddwch chi'n falch? Neu fyddwch chi'n dweud yr ysbryd glân, cer o ma. Siarad nonsens o beth dwlodd marw. Fi eisiau siarad am marw trwy'r amser. Achos i pobl ddim yn licio siarad beth fel ar rwan. Ond y gyfaill i fi'n cynnal yn un o drefyn Lloegr. Awyr agored. Ac oedd y bedwar o fechgyn ifanc ato. Oedden nhw'n mynd i gapel a sortau fy ngyledd. A dyma nhw'n rhoi drodd o dweud,
Ddylech chi'n galw ni'n bechaduriad, so pobl yn licio hynna. Ddylech chi'n sôn am uffern, di pobl ddim yn licio hynna. Just gwedwch bod Iesu'n caru ni, a mae hynna ddigon. Wel, o'n i'n beth wedodd o'n ôl, ond yna'r gred nawr, da mi'n ddod i ddweud bechadur. Cyn hir oeddwn ni'n torri gyfraith rwy'n ofni, wrth alw neb yn bechadur. Ond beth yda ni? Beth yda ni? Ond petai Iesu Grist yn sibrwg yn y glys, gwrando nawr, cyn i ti farw, fe gei di dy achub. Mi ddoi at ti fel gwaredwr. Beth fyddach chi'n dweud? Fyddach chi'n dweud, diolch yn fawr. Fyddach chi'n dweud, na dda, na dda. Beth fyddech ateb chi a fi? Nawr, yr addewid. Yr hon o hon, yr oedd o hon yn addewid trawiadol iawn. Oedd cynnal mewn pethau o Simeon, oedd o neb chwar. Oedd o ddim yn sort o yn swyddog yn y deml, ond oedd o'n hoffi bod yna. Ac oedd o'n helpu, o hyd i oes, yn helpu hwn ac yn helpu'r llall. Ac oedd o'n ddyn mor dda, o pawb yn hoffi mynd i weld o. Oedd o'n gyfian, yn ddyn cyfian, o dim twyll yno, ddim yn twyll o neb. Oedd o'n dweud y gwir ac oedd o'n onest. Dyna pwy oedd o? Doedd o neb. Neb pwysig. Doedd ddim yn affeiriad. Doedd ddim yn archoffeiriad. Dim ond hen ŵr ydi o. Oedd yn hoffi bod yn hyd i'w. Na'r cwbl. Eto, yn ei fywyd o, ond ar rhywbeth ar goll. Mae hwnna'n rhywbeth allai gydymdeimlo hynna yn y profiad fy hun, a dwi'n siŵr o profiad chi hefyd, bod gyda ni gymaint, ac yn arbennig os ydych chi'n mynd i gapel, chi'n hoffi, allwch chi dweud, wel, mae'n hyfryd iawn ar honni. Os yw'n i siarad rhai blynyddoedd yn ôl, byddai'n dweud, gyda ni ysgol Sul dda, wrth gwrs oes, a ddim ysgolion Sul nawr bellach. A mae gyda ni oedd fawn da, ond os yw'n llawer o bentrefi nawr, a gweithfa ar y Sul. Ond pryd hynny, oedden ni'n gallu dweud, wel, mae'n wynfyd ar hynny. Ac mae gyda ni gartre da, a fi wedi cael hapus efo'r gŵr o'r plant, ond wy'n licio canu emyn. Wy'n licio canu emyn y fawr iawn. Ac eto, mae yna rhywbeth ar goll. A wy'n cofio dweud hyn wrth mam. Wrth mae mam i'r on. Dwi'n licio mynd i capel mam, dwi'n gwybod bod ti'n mai. Dwi'n wrth y modd. A wy'n licio'r ymynau, yn wedi llun ar farn o beth o, wy'n licio'r hynny, o'n i yn. Ac, ond, meddwl fi, mae yna rhywbeth ar goll. Dwi ddim fel y pobl diwygiad yna, na'r hen bobl. A dwi'n yn gwybod beth ydi o, mam. A doedd hi ddim yn gwybod chwaith, a wedodd hi, o, pa'r poeni, fi ddaw mewn amser. Ac, wel, oedd hi yn gwybod mwy na hynna mewn gwirionedd, ond yna cwbl wedodd hi. Ond o'n i o hyd yn teimlo rhyw a ni wedi gwrthganu emyna fel pam y pam, bechadur y cyndyn, pam y colli denau drud. O'n nhw'n dechrau mynd i fynd bach, o'n i licio'r tonau, o'n i licio'r geiriau. Wel, o'n i'n hoff iawn, ac os yw'r rhai hyd i hon nawr, o'n i ddarllenwr mawr o bregethau. Yr hen weinidogion, mae gynnu ni hen gylchronau yn tu ni. A fy ffefryn ni ohonyn nhw i gyd oedd Isrwyn. A dwi'n cofio hyn o, gwel uwch law, cymylau amser, gwel fy enaid, gwel y tir, lle mae'r awel fyth yn dyner, lle mae'r wybren fyth yn glir, hapus dyrfa sydd o nofio yn ei hedd. O'n i'n licio hwnna. Ond oedd byth ar oes i allan, ond o'n i'n hoffi hwnna fy hun. Ac eto rhywbeth ar goll. A ni'n gwybod bod rhywbeth ar goll, ond ddim yn gallu rhoi fy mis ar o beth sydd ar goll.
A beth o'n i'n marw? Lle byddwn ni? Byddwn ni'n y nefoedd? A effern? Neu ateb hawdd yw, wrth gwrs, jyst gorffen a dim byd. Hwna'n ateb hawdd. Ond os felly, mae'n cwestiwn arall, pam yn ni yma gwbl wedyn? Oes dim pwynt? O gwbl yn ddiwerth. Ond oedd yr ysbryd glân ar Simeon. Ein hanes ysbrydol ni, efallai'n bod yn gefnogol iawn i bethau da, yn ffyddlon i bethau diw, ac eto mae rhywbeth ar goll. Ni fydd yn wynebu diwedd ein dyddiau heb gyfrinach a datgyddiad rhyfeddol hwn. Cyn i fi farw, mae rhaid i fi gael beth bynnag ydi o, na fi dredu wneud enw ddo. Chi'n gweld mewn hon, mae'n beth od iawn. Bod ni'n gwybod yn Biblau, bod ni'n gwybod yr ymynau, ac eto'n gwybod dim. Yn gwybod dim. Hoffi nhw, hoffi bregethwyr yn di hwyl, hoffi bregethwyr y stori fach, pethau yna i gyd, ac eto yn gwybod dim. Ond pan ydych chi'n dod ymwybodol o hynna, yna yr ail beth yw yr arglwydd. A mae hanes Simeon yn gallu rhoi gobaith i'n calonau, a mae fi. Ac fi, a faith trwy'r ysbryd i'r deml, a phan ddig ei rieni, Nair a Joseph, y dyn bach Iesu, yw neithir drosto yn ôl defod y gyfraith, cymerodd Simeon yr Iesu yn ei freichia. Na chi'n neud, doedd o ddim yn bwysig, doedd o ddim yn effeiriad, doedd o ddim yn archaffeiriad, doedd o neb yn bwysig, ond oedd o fan ar y pryd. A dyma Joseph yn dod a Mair a'r rhaid Iesu Grist yn ei freichia o. Mae gan yr arglwydd rhyw touches bach tlws iawn weithiau. Byddwch bod hynna'n digwydd, mae o'n rhaid o yn ei freichia fo. Ond nid yn ei freichia ddeisio yn ei galon. Yn ei galon. Ydy o'n eich breichia chi? Ydy o'n eich calon chi? Ble mae o gyda chi? Cymerodd Simeon yr Iesu yn ei breichia, a dyma chi ddarlun llws. Mae'n edrych ar y babi yma, a hyfedd yn digwydd. Mae Duw yn agosau i Simeon. A dyma beth mae Simeon yn dweud. Yr awr hon arglwydd, y gyllyngu dy was mewn tangnefedd, yn ôl dy air, canys fy llygaid a welsant dy iachawdwriaeth. Rwy'n beth mae'n dweud, y funud hon wedi deall, wedi gweld, wedi teimlo, dwi'n gwybod, a dwi'n barod i ddod adre nawr unrhyw amser, wyt ti wedi cadw dy addewid i mi, a mi'n edrych ar y plentyn bach, mab Duw yw hwn. Hwn yw cysur Israel, mab Duw yw hwn. Oedd rhywbeth mawr wedi digwydd. Mae bellach yn barod i gyfarad â Duw fel credadyn. Cyfrinach hyn i gyd yw gwaith yr ysbryd glân. Mae'r ysbryd glân, dyma beth mae'n wneud. Mae o'i rhyw fath o ddirgelwch. A dim yn hawdd esbonio chwaith. Mae'r ysbryd glân yn ymweld ar hynny. Dyna'n gyfarwydd o syniad yw y tad. Mae hwnna rhywbeth deiarol a ni'n gallu deall o fel gair. A da ni'n gallu deall Iesu Grist fel mab. Ond pan mae'n dod at yr ysbryd glân, mae dipyn bach o bysl dydi. Ond mae hwnna. Mae hwnna yn y cefndir. Rhyw backroom boy lle. Fela, mae hwnna mor gryf â nhw. A beth mae'n wneud? Mae o'n dod i'ch enaid chi. A mae'n cyffwrdd chi. Da chi ar y ffordd i hyffern. A mae'n newid y cyfeiriad. A chi'n yn gwybod. Da chi'n farw yn ysbrydol. A mae'n gynnu chi yn fyw yn ysbrydol. Mae rhywbeth wedi digwydd. Chi ddim yn gwybod. Ond cyn hir, mi fyddwch chi yn gwybod. Problem fawr yn hoes ni heddiw ydy bod pobl eisiau credu
heb cael bywyd ar ysbryd glân. Dim ond geiriau, dim ond canu, dim ond darllen, dim ond bod yn neis, a dim byd, a dim yn barod i farw. Mae'r ysbryd glân yn weld ar enaid ac yn rhoddi bywyd yno. Gall dim byd nawr rwystro'r bywyd hwn. A mae cyfeiriad yr enaid bellach tuag at y Dduw. Mae gwaith gras wedi cychwyn. Mae'r adeg yma y ffydd yn gweld ar Iesu, mae pob peth wedi newid fel Simeon. Yr ydym yn gweld y groes a gobaith maddeuant y mab Duw. Da ni'n dechrau deall pwy yw Iesu, mab Duw. Ble mae o ar y groes? Beth mae'n gwneud yna? Cliriad y ddyledi, gwneud ti'n lan, dy baratoi'r nefoedd. Mae'r enaid yn gallu meddwl mewn ffordd, dy ddim erioed ydy'n meddwl o'r blaen. Weithiau, da ni'n grac. A weithiau, ar ôl bod yn grac am dipyn, da ni'n dechrau meddalu dipyn. Ac yn dod yn nes. Emin i chi. O agor fy llygaid i weled dirgelwch dy arfaeth a thair. Bydd hwnna wedi chi frawma. O agor fy llygaid i weled. O, na well gen i fod y ddall. Dwi'n eisiau gweld. Dwi'n ddechrau fatha fi te. Dyna ni'n cael weithiau ar y teledu. Ond nhw'n rhoi darlun o rwy'n cael llawdriniaeth feddygol. Mae'n rhaid i fi fynd fel ei rhaid edrych. Nawr, tra i ddim edrych. Dwi'n mynd gweld gwaed, dwi'n cofio unwaith gael gwt bach ar y mis a fynd lygwe. Nes i lywygu allan dioddau gweld gwaed. A falle bod chi'n dweud, paid o sôn am Iesu thai, dwi'n eisiau gwybod. Dwi'n eisiau gweld. Na gwir, dwi'n eisiau gwybod. O agor fy llygaid i weled dirgelwch dy arfaeth a thair. Mae'n well i mi gyfraith dy enaid na miloedd o arian y cair. Y ddeiaran da naeth rysorau, ond geiriau fy niw sydd yr un, ond bywyd tragwyddol yw nabod fy mrhynwr yn ddiw ac yn ddyn. Rhyfeddod a berin ddiddorfod yw'r ffordd a gymerodd e fe i gadw pechadur colledig trwy farw ei hun yn ei le. Fe safodd ymrenin ei hunan, gorchfygodd hiriogaeth y ddraig, ein llwy galluog ni ydyw, o caned preswylwyd a graig. Unwaith y mae'r enaid yn gweld yr Iesu, y mae yn edif yr hau. Diolch wedi gweld un yn bechadur o blaen. Mae'n rhaid, fel dafod i ddim yn berffaith. Wy'n gwneud ambell i beth fach diflas. Ond dwi'n mynd drwg. A wy'n gael caredig. Wy'n dweud yn da, neu fam da, neu mewn gi, neu te ci. Dwi'n mynd ddrwg, na'n dewr i berffaith. A oedden ni'n siarad dwli fel yna. Unwaith mae'r enaid yn deffro, mae'n edrych ar ei ddwylo. Beth mae'r rhain wedi bod yn wneud? Arian. Beth mae'r rhain yw'n wneud? Cyrraeddu, creulon ac yn y blaen. A mae'n dwy'n i gof, beth ydyn ni? Bell. Fydda neb ohono ni yn hoffi i rhywun arall weld ei bywyd o. Na fydde. Byddwn ni'n eisiau neb ohono chi weld fy mywyd i. A fydda chi yr un peth. Pechadur wyf. Mi welaf. O Dduw. Ni allaf ddim. Mae hyn i gyd yn bersonol iawn ac yn hanfodol mwyn cwrdd a Duw sanctaidd. Mewn ffordd, ydym sefyll ar dir sanctaidd ac yn edrych ar Iesu. Mae emin ydy ti well. Mae gen i faich o bechod ar yng nghefn. Mi dafl am eich. Na chi syniad. Pa bryd? Mi a dafl am eich oedd ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes. Wrth weld beth mae wedi wneud, gweidi drostau. Mi dafl am eich oedd ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes euogrwydd. Fel mynyddoedd byd, drin ganu
wrth y groes. Os edrych naf i'r dwyr ein draw, os edrych naf i'r de, ymhlith a fi, neu yn te ddaw, does debyg iddo fe. Chi'n cytuno? Fe roedd sydd wylo pyr ar led. Fe wisgodd goron draen, mwyn i'r bront, gael bod yn wyn, fel hyfryd lian maen. Esgyn awn aeth, i entrych nef, i eiriol dros y gwan. Fe sy'n gyna fe naid un yn lan, yw fynwes, yn y man, ac yna. Cafodd gyda gef hanel y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nac o'r blaen. Yr oedd Joseph a'i fam yn hyfeddu am y pethau a ddywedwyd amdano ef. Ystyriwch am funud, difrifoldeb y profiad hwn, heb obaith am dragwyddoldeb, a heb beth ofnadwy. Fydwch chi ddim dadlau gyda Dyw, ac ni ellir ysgoi sefyll o'i flaen ef. Da ni'n gwybod yn iawn bod rhaid i ni. Rhaid ystyried y creawdwr. Sut fedwch chi beidio? Wel, rhoi fel hyn i chi. Dwydwch chi'n arbod rwy'n yn dweud, mae'r byd yma'r bydysawd yn hyn ac chi feddwl. Mae o triliwn o flynyddoedd yn ôl. Ydy wir? Ydy? O na, allwch chi luosogi hwnna efo triliwn arall. Wel, pam? Beth yw gwaniaeth? Beth sydd ar y pen draw? Beth sydd ar y pen draw? Dim byd. Sut gall rhywbeth i gweld heb ddim byd? Sut gall e? Bydd chi'n weld, Dyw. Fe sy'n yna? A'i fyd yw e. Efe. Ac yna, da rhaid i ni sefyll o'i flaen ef, a mae e'n penderfynu ein tynged tragwyddol. Ywch chi rhaid i'w hanes fach i chi. Pan mae'n i weinidog, yn cofio, wel, lot o bobl, ond cofio un par. Oedd hi'n Gristion, ac oedd hi'n dod o'r nos Sul, oedd yn credu dim, ond oedd yn dod ar fore Sul. Ac oedd o'n dipyn o fwlid ar y gwir, digon i roed ofn ar neb. Ac pan mae'n mynd allan fel yn dweud, fysa dda gen i, pan ydych chi'n dweud, drydydd ac yn olaf, bod chi'n gorffen. Ond ydych chi'n dweud, ac eto, da chi ddyn, gorffennwch gyda'r trydydd. A fyddwn ni'n gwenu a pwyntio at y bot yma bach ar ei wasgol. Dwi'n credu na fi bod yna galon dyner tu ôl i'r wasgol yma. A goffa fe. O gyda o fab, un mab, fachgen ffain. A fe gatha fi echyd o dim gobaith. Ac fi ofyn oedd y mab yna, fyddwch chi'n gyfaill i fi am yr ychydig amser sy'n gen i ar ôl, byddai'r siŵr yma fi. A mi oedd yn dod hefo fi brigethu yn lleol. Ac yno, o'n i'n amser oed yn y gwely. Ac eisiau i weld o lawer gwaith. A tro'r ola, dwi'n dweud, wel, wy bron na nawr, wy yn y dyffryn, a diolch, wy mynd. A fi farw. Wel, bob blwyddyn o'r dyddiad yna, mi fydda i dad o'n galw amdano fi. A mynd â fi mewn car i'r Rynwent. Oedd ni'n sefyll ar lan bedd. Oedd un mawr cadarn, oedd rhaid i ddwy fraich arna fi, ac yn torri i galon. A wedyn yna dweud, gweddiwch. A hwnna weddiwch. So ni'n gwneud ni. A bydd o wahanol dy Sul nesaf, dim o gwbl. Pan da chi'n dod ar y trydydd pen, yr un peth. Stori gron. Blwyddyn. Am 5 mlynedd, dwi'n meddwl. Ac yna fe gafodd i daro mael. Fe gafodd stroke. A nes i weld o. A mi'n eistedd i bwys ar ben fi hun. Wel, fi. Fi'n gwybod bod chi'n clywed fi. A mi fe drai i ddweud beth yw'n licio.
A dwi'n gwybod y holl bwnion sydd bod. Rhoi bwn i chi rwan. A dyma fi'n dweud, chi ma'n barod i farw. A dwi'n gwybod fi allwch clywed i chi, o lle da chi? Bod chi'n gallu ateb i, na gweld fi. A dyma fi yn rhoi yr efengil iddo fo, yn sôn am Iesu Grist yn cymeryd yn pechod ni. Hon y stori wir, chi. Ac ar ôl gorffen, dyma fi'n mynd. A fi'n penderfynu fynd i weld o diwrnod wedyn. Ges i sioc. Oedd o'n eistedd fan hyn yn gwely. A o'n pwynt o sai, fe glywes i chi o. A wedyn o'n dweud, ond fe glywodd e fi. Lyfli. Fe glywodd e fi. Mewn chydig ddyddiau a thatre. Wedi cael ei achub. O, closef. Yn te, yn agos iawn. Ond diolch am hynny. Mae yna bethau fel yn y weinidogaeth sydd yn byth gofiadwy. Pobl ddech chi byth yn meddwl oedd o'n ildio dim yn tyneru ac yn cyfleidio'r Iesu. Byr yw ein hoes. Hir yw tragwyddoldeb. Pidiwch â chuddio tu ôl i ryw ddamcaniaeth. Pidiwch â chuddio tu ôl i ryw idea bach sydd gyda chi, a hwnnw ddim yn gywir gyda chi. Pidiwch â chuddio. Dowch allan i'r agored, a dweud o agor fy llygaid i weled, dirgelwch dy arfaeth rhaid. Allwch chi ofyn hynach hynna'n, fe mae neb o gwmpas a neb yn gwybod. Mae'n beth personol iawn. O'n i'n pregethu nhw bentre bach fa, byr yw hyn, ac faint yn y gynulleidfa 4. Ac o'n i'n pregethu ar yr atgyfodiad. A ni'n cael te yn tu capel. A dyma hi'n gweidio gegin, smoch chi'n credu'r pethau na? Real Shabbat TV. Smoch chi'n credu'r pethau na? O dwi'n gleima fi. Wel, dydy hwnna o'r capel yna. Na pregethyr hwnna ddim yn credu hwnna. Fwy'n abod nifer ohonyn nhw sydd ddim yn credu hwnna. Ond dwi yn, medda fi. Dwi yn. Beth ydych chi'n credu? Bod i'n marw mae'r cwn ad yn y cwbl. A da chi'n cadw ti capel fe fi? A os bod chi'n credu dim, wel, mae o rai fi cyrwle fyw. A na'r cwbl y candi. Ond oedd i fenyw galed. Tyfa beth i gwyddoedd iddi, dwi ddim yn gwybod. Yn ni ddyfarn, ni ddyr lle i ddadlau gyda Dyw. Bydd ambell un eisiau sôn am ei rinweddau ac yn dweud o flaen, eisiau dweud o flaen Dyw, o'n i'n dda, o'n i hyn, ond wyddoch chi, sef byddwch chi, ac yn ta aeth yn fyd. Wyddoch chi'n gallu yn ffrostio o flaen Dyw, ond yn amgylchiadau ac yn ta a aeth am fyd, dos am golwg i'r tywyllwch eitha. Nid o weithredoedd yn y Beibl, fel nad yn ffrostiau neb, byddwn nhw'n gwbl fyd yn aros am y gair terfynol, os nad ydym wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd yng Nghrist, nid oes yna ddim gobaith i ni. Felly, tra bo anadl ynoch, credwch. Dewch nawr. Credwch. Na i orffen efo'r emyn bach o nawr. Pam? Pam o pam bechadur cyndyn? Pam y colli denau drud? Na chi gwestiwn eich ofyn eich hun. Pam? Pam dwi fel hyn? Mae dy greiwr heddiw'n gofyn, pam yr ymgyndynu cyd? Pam ti'n rhoi troi gymaint? Pam yr ail groesoedi'r Iesu? Pam na fy ni droi a byw? Darfyd o dros y dweudi, dychwel at y Dduw. Prysur ddarfod mae dy ddyddiau, dyfod y mae angau di. I ti, yn ysgafn chwarae, di rhywun
mae dy oriau di. Ymhalu y byd y drigfan. Wedi rhyw'r y byd ar dean. O fy enaid, o fy enaid. Meddwl weithiau am y siwrna sydd o flaen. Cyn i ddiw droi fyny. Cyn i dorwedd yn y bedd. Cyn i angau dy ddechrynnu. Mynd adnabod Duw a'i hedd. Mynd adnabod Duw a'i hedd trwy ein harglwydd Iesu Grist. Ech ni weddio. Diolch yn i ti o arglwydd yn Duw am y fraint o gael sôn amdana ti a bendithio ni a roed yma o Dduw. Da ni'n gofyn i ti yn harwain ni at ein eidau colledig ac i ddweud yn garedig wrthyn nhw, i ddweud a perswadio nhw yn garedig bod eu tynged nhw ddim yn dda. Mae hynna ddigon. Ac wrth i perswadio nhw, i denu nhw, i gredu yn yr arglwydd. Clewn ni er mwyn i enw ef. Amen.